Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagsubang da Monica kan Miguel. Awan ti trabaho ni Miguel, ket ni Monica nga ron ti nagtrabaho ijay tiyendaan, kastendera, ket nagtagibalay mat ni Miguel. Ket dita, adda madmadlaw ni Miguel ang nagbaliwan ti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mat nga gapu ditang iwat mo, ha? Agawit ka adagos inton malam. Tarupam, awan pa'y mat pakaaywan kan ka. Di kan sumanao dita. Agyaman ka, tapi nalubusan kang agtrabaho. Di na kat palubusan nga agtrabaho, kat mairanranod ka mat itimat gadak. Ha? Oh. Di ka ngarod mapan agtrabaho. Di sikat ti agtagibalay, tasyak ti agbirok iti trabaho. Inton maminsanan ti panagbirok mo. Amangan no awan matlaang masarakam at trabaho. Sige, inakon! Puminpintas mat ninanang mo nga agub-ubra dito'y ili. Uray bumakat, napintas pa'y laang mat. Sigod ang napintas ni nanang. Di nala na asikaso ti bagina, idiagigyan ni Jabalay. Iso ti malaam, iso ang napintas ka mat. Manipod nagtrabaho dito'y ili. Kanayon damanan nga agapak ni tata. Taapay. Anya ka di ti parikot da. Takanayon da nga agapa. Ay, jakman amo kadakwada. Basta, no sumangpet ni nanang, adalat ta maibaga ni tatang. Mayat ko mga rod no ni tatang mo ti agtrabaho. Kaya't mat ni nanangan nga isun ti agtrabaho. Nao masiguro nga agtagtagibalay. Kayat nan ati aglako. Para kanyak, nalaklak ati aglako ngam ti agawir, agdalos, kan aglaba. Saan nga aglablaba ni tatang? Tada kami mat ti aglaba. Kanayon kamot arumwar baro, anya kadimanan ti pakakumkumi ko, ma'am. Agkumkumbuya kitinatnatang iti bagsakan iti ilian ti. Isumot lagayam asaan kayon nga umay umut-utang. Wanan ti. Nga manipo di diad trabaho ni nanang iti ili. Kanayon damatan nga agsubang ka ni tatang. Ni, taapay ko mga agsubang da ako nam. Diya ka mo, ti. Kayat ni tatang ti agbiro kiti trabaho. Ngam saan mo't akayat ni nanang tagtagibalay. Idi pa'y lakumaa ang nagbirok ni tatang mo iti trabaho na. Itatad ang trabaho ni nanang mo, sana ibaga mapan agbirok iti trabaho na. Kanayon pa'y ngagpagatang iti serbesa nga inuman na. Kat, igatangan mo't ni nanang mo. No sana gumatang, pagsardangan na ni nanang agtrabaho, ante. Inaldaw kamat nga umay dito'y tiyandaan, Jo. Oray si kamat. Inaldaw kamat dito eh. Taglakla ko akit nga rod. Saan lang nga gumatang tigagarak nito tiyandaan? Sana ka makaid na no di ka makita. Ay, una yun ta saan ang makaid na. Nalabas mat daytan. Sunman, Monica. Agpaiso ti bagbagak. Malipod nakita ka. Simmaranta ti puso. Pumartak ti paragpitik na. Ay na, di nakman bulaan si Kadyo. Kanayon nakla pagkatkatawaan. Pakaragsakak mat no makita kang nagkatawa wano misan. Unay kan. Oh, anya nga ro tigatangam. Saan ka di ang mabalin? Aday tapusom ti ilakom kanya. Apay adi ka makaid na. Kuti ka akuti. Diyak nga rod makaturog. Ay, di sa pa nagkapik-sakbay ang nagigdaak. Agpakaturog ka mat Saan ka akuti-akuti? Maturog ka. Kamapanak pa'y dita salas. Ijayak pa'y nga agidda. Pudutunak ngamin. Daytan tumot laing mong agkape. Iso dayta. Hinton kwan, nariing pati dayta ubing. Imbag ti kape nga inuman, ngam ti serbesa nga inumum. Pampaturog ti serbesa. Diya kape ngay, saan? Inayadat ti mapandita salas.
Paangin basit. Kat no agsubli ka dito'y kwarto, inayadam, amangan numalokag mo ti pannaturog ko. Uray ijayak salasan ang maturog. Sige, ditakan. Jaki din makaturog iti imbaga nito. Imbag nito, takanayon na kapag katawaan. Ni Miguel ngay, kanayon nak nga apaan. Makapaawan kanas. Nanang, apay adito'y kayo salas anaturog. Apay nga umarimpadek ka. Napuyatan na tadyak nakaturog adangkos idirabi. Kunak, apay adito'y kayo anaturog. Diyo ka di kayat akaidan ni baby, kan ni tatang. Salimuutan nak idirabi. Iso arimuara. Imbag ta di nakabinirok niya ading ko. Mayat titurog na nagpatnag. Saan anak kapuot? Sige, tainak man kitaan. Nagsapa ka ng lukag. Bigbigat pailaang. Inlukat mo tiri daw. Aldawan. Diyak kumamot na kariing ka, no di na kinasaon ni Lili. Kat nakaidadangkan iti danom. Diyak pa'y napanidya kusina. Ang mga no nakaidadangan ni Rita. Ingka nga rudan agtimpla iti kape Si Kati mapan agtimpla iti kapim. Inak agdigos ta sumrakak. Ay nadyas kikindi. Day taman ng tsindaan ti adda di ta utak mo. Anya ngay nga rod kat iso ti ayan ti trabaho. Ala, inak manlangan. Makakapkapeak. Ala, tainak pa'y matagdigos. Ang mga numaladawa. Ada ibagak, ngam din ako makaungat, gayam. Apay kumakaungat ka. Anya ka dito ibagam. Nakitak ngamin akanayon nga agkuyog dananang mo. Gantiagnagan iti Joe. Ha? Am-amom ka di, dayjay a Joe? Kaaro ba ti gayam ko? May sakano dayjay abalo. No kasta. Balo, dayjay a Joe? Kasta mo ti imbaga ti nagdamagak. Kunana ngamin akaruba da. Adda ka din adlaw mo? No naasidagda ka ni nanang ko? Day tatisaan ko nga ammo. Sika, timang takwat. Kasano ko maamatакwatak? Alangan asurutak ida. Kat adamat trabaho ta dito'y restaurant. Lili, kita man ti adim, tadda papanak. Agabsentak nga no, tatang. Ada eksamin mi ita. Anya, salbag day ta nga eksamin. Tainrana na paimat. Papanan nyo kuma. Agudungak. Adda inakpan kan ijay ili. Adda ngamin nang ngagkuasayang gusang. Anya asayang gusang, tatang. Ubing kapay. Saan mong ammo ti bagbagak? Iso nga rod adamagak. Tasaan ko nga ammo. Saan pa'y arumbang ama-amwam, taubing kapay? Inton maminsan langan abigat ni ipapanyo, tatang. Palpasok pa'y ate eksamin ko. Jun, anak. Amom ti paglaklakwan ni nanang mo ijetsindaan. Saan ka di? Apay ka di, tatang? Si putam man no papapanan ni nanang mo. Saan ka di ngagdaklako di tsindaan? Apay asurutak pa lang. Si putam. Taadda ka no papapanan na asabali. Agiksam kami ita kaninton bigat. Pan nakairan-ranana day tang eksamin. Abay, saan amabalin nga iti sabali langan nga aldaw day tang eksamin? Masapol ngagsurat kayo. Tapno pa eksaminan da kiti sabali nga aldaw. Just kikit di. Day takat agsurat-suratan. Intun malpas ti eksamin nyo. Awir nyo ti adiyo, tasyak ti mang surot iti inayo. Apay nga na masapol pala surutin nyo, tatang. Adda nangidanon kanyak, nga adda sa baling ar-aramidan, tigaranggan diyang nga inayo. Nakita mo ka din na panan ni nanang, manang. Ingka kita ni di pwesto a paglaklakwan na itinatnatang. Diyak nakita tadak dito unag ti restaurant. Awan nakita ki Jay, manang. Ha? Awan ko nam?
Napanan na nga rudan. Pabirbirok ni tatang. Anda ka no nakadamagan na, anda sa baling aramidin na. Asino tinangidanon ka ni tatang? Amo pa yan. Kunana si putak ni nanang. Nga madamatik sa amin mi. Dungal daw. Unay mo't ngamin ni nanangan. Sa dino nga ti papapanan na, no kasjay nga agpukaw iti pwesto paglaklakwan na. Dinamag mo kuma iti boss na Di nakanumot na mo manang. Basta kung na nakano, mabitlaang. Nagbayag kanumot. Kasaoktuman ni nanang. Damagag kan kwa na, no pudno tinadamag ko. Kasamampay dita nga arak. Nabartekan, agawid kakit din. Imbag tanasapa si mangput ni Lili manipod pagadalan. Just kiday jay akapsat mo. Ampang bakbakatan. Saan ka pa'y matasigurado? Damagang pa'y ano pudno, sakbay nga ibagam ti kastaken kwa na. Pudno siguro. Tanok ano ba'y mat abim makat. Gumaranggan diyang hindi nakakulorete. Kanakalson init nakakit-kiting. Ay, kat anawaem no kasjay nga agbado iti nakiting ako nam. Ipapilit na nga raw. Napudot ka nga raw, ija paglaklakwan na. Ala, bayam, tayo to nagkita kami, bagbagaak. Ay, un man. Bagbagaman, ija, agapsat mo. Agtaray talangan, Monica. Mapantay ti adayo. Kasanon dagiti anak ko. Ang mga no sa pulanda. Saan ka di ako nam nga dabalasang mo? Isun ati mangkita ka dagiti kakabsat na. Sa bagay adamot kit ni Rita. Kan may sa, adamot ni Melissa akabsat ko. Isun ati mangkita ka dagiti anak ko. Batlagaya. Mapanta ni Di Elimi. Adda balay mi ijay. Awan ngamin dagiti kakabsat ko, tanapanday ti adayo. Kasanungay kat awan mat kawas ko dito Gumatang tanton iti kawas mo iji ili. Sa dino ka diti iliyo? Iti Rosales, Pangasinan. Iti barangay Carmen ti ayan ti Balaymi. Si Mang Petakon, ngamawampay ni nanang yo? Kunak no imo na. Taawan iti pwesto datang. Nukasta. Napan nga tamanen, ija imbagada apagsinsin narakan da iti lalaki na. Saan tayo pa'y mat nga mo? Nupudno ti indanon da kada kayo, tang? Kasanundag iti adim, no panawan na tayo ti inayo. Saan kumamat, atang? Kaasimat dagiti babasit pa'y nga adik. Intun bigat, saan kun apalubusan ang mapanagla ko? Kasano no ipapilit na, tang? No ipapilit na, di rakad ko. Apay ngamin nga impalubos yung aninanang ti agtrabaho. Amok aya nga agaramid iti kalukwan day di agaranggan diyang. Agbiro kayo ngamin iti trabaho yu, tang. Pagrebangan nyo dayta. Saan kat aninanang ti agtrabaho? Kat da kayo ti agtagibalay. Saan ko anagan tinagan ko? No saan ko nga irakad ni nanang yo inton sumangpat? Ha? Kalding aya wununwang ni nanang tapno irakad yo? Simmangpat ka din ni nanang mo? Saan pa'y ngarod gayam? Napanan na nga ta. Ada na kay baga kanyak ang nagkuyog da kano kanila kay Joe. Naglugan da itibas. Papanan nga tatibas ang nagluganan da. Carmen kanong mati nakasurat iti sangaw tibas ang nagluganan da. Nukas na. Ijay Pangasinan. Day tamat ti amok apapanan ti aglabas dito'y abas. Carmen, kat ijay Rosales day jay. Owen gayam. Ada kabagyan mi ijay Carmen. Pangaasim man takadwa anak. Mapanta ijay Carmen no ada kabagyan yu ijay. Mapan mo kadiyawin ni nanang mo? Kaya't kadipay ni tatang mo? Kuma, kasanon dagiti kakabsat ko. Kasapulan da tinanang. Kasaumpay ni tatang mo, no kaya't naayawid mo ni nanang mo.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.